Ya, lama juga Mas Indro nongkrongnya. Tahu, perut gue juga udah lapar ini. Udah, beli bubur kacang hijau aja. Nungguin Indro mah, belum tahu baliknya jam berapa. Gimana, Tok? Boleh juga, Bang. Yaudah, Bang Deddy bikinin 2 bubur. Oke. Pan, Tok, cendolnya nggak sekalian. Kan seger tuh, abis makan bubur kacang hijau, minumnya cendol manis dingin. Mungkin sering dia deketin cewek, tapi nggak ada yang dapet, Min. Jomblo forever. Banyak yang deketin? Bu, lumayan. Lumayan gimana maksud lo? Lumayan, kagak ada yang mau. Bakso 2. Bisa campur semua nggak, Bang? Iya. Pakai toge nggak, Bang? Agak usah. Tumben abang belinya banyak buat siapa, Bang? Udah, kagak usah nanya-nanya. Bikin aja yang cepat. Iya, ya, Bang. Iya, Bang. Ya, Bang. Lo kemana aja sih, Bro? Anu, Det, dari kamar mandi. Perut saya mules terus. Sudah 8 kali saya bolak-balik kamar mandi. Lo salah makan kali. Itu dia, Det, saya nggak tahu. Baru kali ini saya bolak-balik kamar mandi terus. Aduh. Det, perasaan tadi ada Bang Ojak di sini. Kemana ya? Udah pergi dari tadi. Lo kelamaan sih. Iya sih, Det. Orang kalau suruh nunggu 1 jam ya pasti pergi lah. Yeah. Yang kebelet kawin datang. Loh, Man. Situ kok nggak teriak sih? Gusi guan, Ro. Ketusuk-tusuk gigi waktu disuapin rujak sama Tini. Lu berdua jangan ketawain gua. Gusi gua tambah sakit nih. Oh, Kak Tika nggak jadi kesini. Ada yang nungguin kakak tuh. Itu yang biasa ngomong, iya dong. Biasa fansnya Kak Tika. Cepetan lah ke sini, ya. Iya, Nyak. Udin udah makan siangnya. Kagak usah, Nyak. Rantangnya buat nanti malam aja. Iya, Nyak. Iya. Makanya, kalau belum waktunya makan suap-suapan, jangan makan suap-suapan. Nikah aja belum, udah makan suap-suapan. Tapi kan romantis, Det, kalau makan rujak sambil suap-suapan. Ya udah, lo cepetin dah nikahnya. Jangan kelamaan, keburu dilalerin lo. Lu makan apa, Man? Bubur kacang hijau aja, sehat, kenyang. Ketoprak aja, kenyangnya sampai malam. Terserah, mau makan bubur kacang hijau apa ketoprak. Yang penting kan abis makan, minumnya cendol manis dingin. Gua ketoprak aja dah. Mas Indro, ketoprak 2 ya. Siap, Bang. Duduk dulu ya. Hehehe. Aduh. Bang, perut saya mules. Bentar aja. Det, nitip ya. Aduh, bentar, Mas, bentar. Lah, kenapa dia Bang Deddy? Buang-buang air dari tadi. Kenapa lagi, Kak Tika? Sabar ya. Namanya juga kerjaan. Kakak harus siap. Iya, ikutin aja aturan perusahaan. Semangat ya, Kakak Tika. Hi. Apaan tuh, Din? Bakso, Pak Haji. Iya, banyak banget. Buat mak lu. Bukan. Saya mau antar ke rumah Laras buat Tika. Si Tika? Emang dia di sini? Kan udah pindah. Katanya gitu. Tika hari ini ke sini. Iya, ya udah, jalan sono. Saya ragu, Pak Haji. Saya mau ngopi dulu biar ragu-ragunya hilang. Iya. Sering-sering aja ragu-ragu. Jadi kopi gua laku. Iya. Ya, lama juga Mas Indro nongkrongnya. Tahu, perut gua juga udah lapar ini. Udah, beli bubur kacang hijau aja. Nungguin Indro mah, belum tahu baliknya jam berapa. Gimana, Tok? Boleh juga, Bang. Yaudah, Bang Deddy bikinin 2 bubur. Oke. Pan, Tok, cendolnya nggak sekalian? Kan seger tuh, abis makan bubur kacang hijau, minumnya cendol manis dingin. Gak usah, kita minumnya air putih Bang Deddy aja, biar lebih sehat. Iya bener. Hah, kata aja lu pengen ngirit. Lu yakin si Tika doyan bakso? Setahu saya, semua cewek suka makan bakso, Pak Haji. Iya, bener juga lu. Pantesan bini gua, anak perempuan gua, sebentar-sebentar beli bakso. Gua juga kagak ngerti, kok bisa doyan begitu ya, Din? Kembaliannya pegang dulu, Pak Haji. Saya mau jalan lagi. Iya. Kasih ya Bang Ojak. Ya. Bang Udin, mau kemana? Saya mau ke sini. Mau ke sini? Ada apa ya? Saya mau ngasih bakso ini buat Laras sama Tika. Bakso? Bang Udin tahu dari mana kalau Kak Tika mau ke sini? Tadi ada yang kasih tahu aja. Laras mau kagak baksonya? Aduh, maaf Bang Udin. Barusan Kak Tika nelpon. Kalau Kak Tika nggak jadi kesini. Kenapa lu berhenti di sini? Langsung aja ke rumah si Naim. Saya capek, Pak Haji. Yang antar ke dalam biar Mimin aja tuh. Dia apaan lu oper-oper penumpang lu? Kan lu tahu aturan gua. Iya. Gitu aja marah lu, kayak nenek-nenek. Hei Pur, lu nggak boleh ngomong begitu sama anak perawan. Omelin aja tuh, Kong. Emang mulutnya kagak di sekolahin. Udah, ayo. Pak Imin. Berangkat. Apa lu cengengesan? Dari mana lu, Jak? Habis nganter orang. Iya. Kelihatannya lapar banget lu, Jak. Belum makan siang lu. Iya, Gil. Belum makan. Kenapa? Jam segini belum makan siang. Ntar kena emah lu. Hati-hati, Jak. Kerja sih kerja, tapi kebutuhan jasmani lu pikirin juga. Iya nih makanya ganjel mau gorengan. Pak Haji. Haji sih pakai lupa segala rumah makannya di mana. Jadi kita muter-muter, Ji. Kok lu nyalain gue? Yang tahunya lokasi si Naim. Ya bukannya tadi nanya-nanya dulu sih. Ah, Di, lu lupa-lupa aja. Ya, tapi kan kita semuanya keburu lapar, Haji. Haji lapar, saya lapar, Tisna lapar, Purnomo lapar. Belum lagi nanti si Babe mau enggak makan nasi padangnya. Ah, Pak Haji, udah atuh jangan bertengkar terus. Malu. Ah. Nih, kopi yang tadi masih ada. Ya elah, kenapa lu kagak bilang dari tadi? Nih, minum air putih dulu. Tuh kopinya. Berapa Bang Deddy? 6.000. 6.000 Bang? Kok 5.000? Habis lebaran naik jadi 6.000. Loh. Gak jadi beli ketoprak Bang? Gak jadi, udah kenyang. Nih Bang Deddy. Ya. Saya pamit dulu ya, Mas Man. Sindro. Ya. Jalan dulu ya. Nih. Ya. Makasih Bang Deddy. Ya. Tis. Dik, lu tahu kagak si Naim sakit? Iya. Si Naim sakit apaan, Murad? Gua kagak tahu, pokoknya sakit aja. Iya. Lu dari mana rame-rame? Gua habis beliin si Naim nasi padang biar bisa makan dia. Iya. Manja amat udah tua. Ya Jak ya. Pur, jalan Pur. Udah Pak Haji. Udah, ayo. Berangkat. Kolokan. Saya mah nggak usah Pak Haji. Kagak apa-apa Tis, ambil. Saya kan ngeboncengin bapak saya. Ya udah. Makasih ya tuh Pak Haji. Ayo Pur. Berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain lu berdua kemari? Gue sama Odi beli nasi padang, lauknya dendeng balado, kesukaan lo. Gue beli berdua, tulisan Padang Blok M. Langganan lo. Oh, lu jauh-jauh ke Blok M cuma beli nasi kesukaan gua? Iya, Beh. Emang kenapa? Hah, telat lo berdua. Gua baru habis makan pakai dendeng balado. Cucu gua si Bobby yang beliin di Blok M ke rumah makan langganan gua. Ya, Mak. Kenapa, Mak? Ada apa, Jak? Terus Tatinya di mana, Mak, sekarang? Iya, Mak. Ada apa, Jak? Astagfirullah. Tati kecelakaan, Ji. Tabrak motor. Astagfirullahaladzim. Jak, lu mau kemana? Tenang, Jak. Jak. Astagfirullah, Jak. Iya.